An hmang ding khan, an hung phone a, "Hotupa, i pawisa 30,000 min puk tir la, sil pakhat pek kan che a, Silchar-a mi bazar pui ro," an ti a. "Ni raw se, hung ro. Pawisa chu 30,000 puk naw ti naw a, pek in khat tak a che, hung ro," ka ta, tak ko thlak a. Mela ka chuongpui a. Pathien a tum chu. Min sawm ni. Pu Mela saw in chuong nuom ka ti, hi ngan thil pa chu kin te kan. Ieng sa chu chuong ngam naw ding, zo ṭam nei lo thei a. Kei chu ka chuong sa lo na ka ti tan. An hang chuong a, vel ni na chu bai bai hing. Bai bai to vel nga na chu chu hai a maw. Ei upa hi taka lam pei deu pa kan chu thil dar ka ti khan chu. A ṭawngṭai, "Lalpa, hring le dama i mi sie chu ni rawng chu bawl ta." An inrui a lama kan inti kan pan khan an inrui lam sak lam khan an bawk ka ṭawk a nih. December ni 23 khan chu Leisen khuo chun ka hang fe a. Kan sik ngawi ngawi a. Thil pakhat ka testimony ka hril tum a, vawizan. Sam number 24-na chun, "Nu hi Lalpa ta a na, a sunga um po po hai le, khawvel le a sunga cheng hai," a ti ni. Lalpan ei Bible chang tin chu mal mi sawm pek raw se. Hi Bible chang hin a mi pawl hlak a, Pathienin tukum November thla, tukum ka ti nikum khan, Assam Chief Minister mi ditsakna zarin Parliament-a, tin ka ti, Vigyan Bhavan-a, kar khat zet kan zuk ma. Ei Prime Minister Modi da, ei zuk luhpui a, Home Minister da, na, ei thla ka lakpui thei lo, khang lai phone changkang ka la hmang naw le. Ka zuk hril tum tak hi Bible chang min pawl hlak a. Chu hma chun kei chu hnam ta dinga Pathien mi ko ka nih. Pathien an mi ko a ni le, Good Morning Bazar-a an mi dem an mi soisel umzie um naw ni maw, salary mi. Mi kotu Pathien in ka ching keng ko a nih, Pu Rochungin, khawvel pumpuia Bible sem dinga Lalpan a ko ang tak ka ching za za ka ching. Chuleiin MLA beisei ko kan naw ni. Ṭhenkhatin MLA beisei ni sun, MLA ka beisei naw bul bul le. Na chu Lalpan thu le sun ka ti ngam naw. Pathien mi ko ka ni le kei chu January 1 a ni pa December ni 31 Hmar ka ni tak. San chu Pathien i piengthar chun i hnam i hmangai ding a ni naw. Ei piengthar chun Pathien chu pawisa pek thei ni lo a. Ei hnam hai, ei pansak, ei panthang hai, ei hmangai ding a nih. Kei chu Hmar hnam ta ding chu kan thak zing. Ana, Leisen hai ka ngaituo lawk a, Thanlon biel hung nei, Leisen, Tala, Serhmun, Tinsung, Pherzawl, Damdei ka hmangai em le Pathien kuor a hni laka lam an nei naw le. Hin, bufai hin hung phur laka, sen pana hin, hmarcha dam an hung phur laka, en harsa ka tel tel. Ka hmangai em le thaw dan ding ka hriet naw le Prime Minister le ha a thon tam. Ka ni chu ka lekhathon chu in nuom a le pe peng ka cheu. Mathai bung 5 chang 5 char char ka hril pei ding kei. Mipui ka lem cheu a hlawkna um naw. Vote dik kan naw pei. Pathien thu ni taka pun suk ka tum. Dam sung tawi te thi nung sei deu a ni ti. Chu chu Prime Minister kuoma lekha ka thawn e, a hung dawn ta, ni 15 zo zat a mi dawn e, hin portal in kan register ve ta, tuhin chu. Lalpa zar chu, ti. Leisen chu tuhin lama tung ta. Kha Lalpa ka dam sungin. An Lucifer, darkar 5 a darkar 6 ke lo ni. Ka dam sung ngei hmang ro mi hmang ro tin, Pathien kuoma ka hnia Pathien a mi dawn a. Chu chu nikum December ni 23 khan, Pu Vanlallian hi a hung a ni chun hang fe a. Chu ka fe hma chun hi va Silchar kan bazar ka chu thil zong ka. Ka ko thlak a Diwali zo chaw ni le, candle a dum, mombati ti a dum a sen a var hai ka kan chawkpui vong a. Chu chu centenary hmang a. Aw Pathien nangma chanchin ṭha zara tiang sit in chu gospel message. Sen boran thawn ang khan ni ta. Chu Diwali zo zo Phatak Bazar le zani gan sa ka van chawk ki a dum a sen put te ti ti thai kan na. Leisen hai chun mombati tia, mombati chu a var chau hin lo na ka. Chu zara kan centenary chu hmang ding a na hin gospel message ding a sa ban ka se. Arti zo te ta kar ka se kan, tuta January ni 16 khan. Zingkar par 5 in sen ban chen ka pura. Sen wana function kan nei khan, inhawi i ti am ka ti a. An hawi ka ti ta lo a, ka kut hi ka ke ka sawn a ding. Ka ke hi ka kut ka sawn a ding. Hnuoi hi Lalpa ta a na, a sunga um po po hai le, khawvel le a sunga cheng hai ti le, Hmar khawmawi lam Thangsai ti. Pathien mi pawl dan a ni. Lo en ro. A hung dik ding. Hnuoi hi Lalpa ta a na, a sunga um po po hai le, khawvel le a sunga cheng hai le, ti leiin, Hmar khawmawi lama Thangsai hin. Chunga kum, ka zu fe lai chun kum Hmar khawmawi hai dik taka ding chun khawvel khel ram ei sawn hlak a. Vawizan in lo ṭha zawl in ma, sai sen du. In lam mi pung le nai nga mi pek. A chin chin ka hriet a, a khaw khaw raw se. Pathien thu chu a ni ang taka bei fawk fawk a ṭha. Kei chu ka pung ka chin a, tu hung ka ṭin a, Pathien char ka ti. Tak chu ni chu nuna ei ngir ngir chun, ei nuna Pathien thu a takin ei phar suok, ei phur suok a chun Pathien pawlna ei dawng thei chau. Tlansiet kum ni tin vawisun Golden, vawizanin Golden Jubilee hmang a. Ni tin ei tisa mizie thina nun, Jubilee dar ei vuok rawl po le Pathien Thlarau pawlna ei dawng kan ti, ei hriet ka nuom a nih. Chuleiin chu, ei khawm ka lawm hle tun Talan Serhmun Leisen, tuta January ni 16 zan kha Senmon ka hung riek a zan kha char. An hung a, an ni khawm hi Leisen thu ṭhen ka thai tun. Talan Serhmun Leisen ei ti fe mei thaw thaw na bikin. Ei EFCI pastor kohran tam a Leisen chu EFCI bikin pahni nei. Ka hang fe kan thu hril na hun an mi lo pek a. Ei pastor hai ki in kha pek a in bill an fang chu lam sak lam kan a tul bawk. I zawan nei naw le chun an bill fang na tukin i mei ti ding hin Rural Ministry Government of India tukin lakh 10, lakh ka ti, lakh 100, 22 crore, lakh 200 le 10 crore, one, lakh 2000 le ti ni chu. An pek a hin pa ka chawk ding a sun ding a chu. Chu ka zuk hril la san chu maw. Hmangaina tak tak, mani hamṭhatna ding inhlan faina tu la, Pathien kuoma ei ban la chun, Pathien hi hung ṭawk ngai naw ti hi hriet ka nuom a nih. Abraham chanchin chau, Isak chanchin chau, Joseph-a chanchin chau, Mosi chanchin chau hril ni naw. Eini chanchin le hi a poimaw tak. Tuta Pathien ni hmasak sak khan, Parbunga, Sengvaia, ei bikin a thuhril hun an mi pek a. Pathien mi hmang em le a zan a Dawrpui a, Dawrpui veng an mi pek nawk a zan rawngbawlna. An hang ne, chu ta khawm chun Lalpa sa chun i mi ti ding a duk dak dak lo. Pavalai ti hai ta hai khan. I mi ti ding ka testimony ka hril khan an mi tawk ka sak. Pastor Sumthang Sukola, hung la, camp crusade hung thaw la, zu ni po po kan lut vong hung ti chu. Hung insiem rem tum ka ti, ka ti a. Chu chu ni chun hnuoi hi Lalpa ta a na, a sunga um po po le, khawvel le a sunga cheng hai le. Ka lo tiem hlak a chu khawm tuta parliament-a, inkhat highway minister. Ka zu pek ding hi Bible chang khawm mi deng a maw. Ni dang chu ka lo tiem hlak a hi, a na chu. Tuta chu khawm, a tak takin hi Bible hi, Pathien a mi chu kan hmu tu chu, Modi hi Lalpa ta. Parliament hi Lalpa ta ni, Pathien chu inpakin raw se. Chu nung chu hmu chieng ngai a, Pathien thu a taka phur suok ding. I mei ti ding ei ni a tlansan pek ei ni naw chun, Pathien hung ngai naw. Na khan chanchin ṭha thil thaw theina suklang a um ni chun, channa nun, ka thina hmun pei chun, ka lo hring nawk hlak si ti chu mi hi thina nun pei naw chun, Pathien thu hi maw a taka phur suok thei naw chu. Kei khawm tuta ka thawkna hin, za le ti kan ni a. Ka kha char hun Christian ka nih. A na kan thak tak hi. Ka danglam tak. In awi. Lalpa zarin ka danglam in nuom a ni, zing mi hung zui lo hung en ro. Ka danglamna chu maw 2018, 18 khan Union Home Minister Rajnath Singh-in a ṭawng dinga Mizoram-a mi hung ko dam chu vai hai chun thil so zak le. Chu tuta November thla khan, ei Chief Minister mi panga sel lai khan a pathumna min ṭhangtir a, ka char ti sin, ka vungna chu ding, a official hai min thak tir a. Ieng leia mei ni Krista hung naw. Kei khawm ka nun hlui rama chu indik nawna tam tak chu nei ve ka ti, mihriem ka na ka fang kum naw. A na chu ei phakna zawt chita, ringum taka, huoisen taka Pathien ei dawr chu Lalpa hin ṭawk. Chu chu a ni a taka, ei mi ti ding, ei phur suok thei chu. Lalpa zar chang Pathien ropui ni ka ti chapona ni naw. Ka tiem hlak a, ka diary kan chip khawm a. A lekha hai ka sie thak thak khawm a. Ei kuta Lalpan Hmar khu le electric khawm sin, lamli khawm sin la, leilak khawm sin, poisa fe thlenga Lalpan mi pek ta khawp ui, lakh 30000 a chuong ta. Pathien zar ngai ka la fak ngai ṭha. Lalpa chu inpakin raw se. Chu nun ram khu chu Pathien chengna nun chau. A na ni kan ni kan, Mister Pulamte, hieng zozai hung ta ti ni, secretary pa chun, PWD commissioner chun. Tun Lalpa zar chun Hmarkhawmawi lam hmu ta, ke Bethel. Hmarkhawmawi lam chu estimate ei siem zo ta, lakh 1000 le lakh 200 le ti met. Tuhin, Pi Zari um naw, um naw, Pi Zari ka zuk zawng ruoi a. Tuta hun veng leilak a, ei ni daw liu liu. Hmarkhawlien han, hring um naw ila, thudik le sai um nge ngai. Pi Zari um sin chu kin ngir ding ka tin amai, a ram kha ei kha ta na a bitu tak ka ni. I la phat deu Pi Zari kha. A um naw maw? Oh, Pi Zarzo maw? Pi Zarzo kha. Ama ram kha ei suk sik ding, hi laia kohran sin a thaw laia, ka ei hung ko a ni kha. A hi ching lo ama. Khawpui pakhat ve, khaw rak le la, ṭi ṭo, ṭi ṭo te ta, ei ro ro ke ka thang a tlawm. Chu chu ka zuk hril nasan chu maw. Tuta, Pathien hnuoi hi Lalpa ta a na, a sunga um po po hai le khawvel le a sunga cheng hai le ti le. Ke Bethel lam ding khawm a ṭhang a, Hmar Khawmawi lam ding khawm a ṭhang a, a dawr dan hi chu a dang a nih ti hi ka nuom a, vawizanin testimony sharing tawite ka zuk hril tum a, ka hril sei met el ding chu minute 10 ni a zo ka tum a, minute 10 ka hril ta. Minute 10 ka na mi pek i chen. Hin tuta tuma kan fe lem chun five star hotel an min tlung tir a. Zan khata 22,000 kan rin. Assam sorkar na pek vawng a. Electric bathroom a insilna khawm kha zan nga ka rik zan ka ri chaw thaw ta ding. Ei fe na ti ti hin lai ka lo var a. Eini chu Hmar Khawmawi ke Bethel a fe ṭhuoina five star hotel ka lo la rik ngai naw reng reng a, foreign a fe dingin visa khawm ka lo nei ngai naw. Kei chu tlangram ka hnam chan ya nga na ke a lawn chat chat. Ana chu chu Bangkok kan hung kua, visa ka nei naw, passport khawm ka nei naw ka ta, an naw le, tir mi thawn ta, kei chu ke a lawn ka ni passport ka ngai. Leisen fe ding passport ngai lo, Hmar Khawmawi fe ding passport ka ngai, ka ta ka thla lang, hin ka khik tawk chat chat ta ka ning tir. Ku chu nan lung le ne chu. Pathienin mi hmang nuom dan chu mak kha nuom. Hnam dang hai chu missionary naw tu em. Ama ei lungril po po ei va pek a, inhlanna ngama, inhlanna maicham ei ni zero point ei kawng pa chu Pathien hi an dawk ngei ni. Ka lai muan Pathien kuin malaria lel ṭai ti kha um chi. A ṭawngṭai, a ṭawngṭai, a nau a dam naw, Lalpa ka nau hi suk dam rawh ta, a dam el naw thi ta tho tho. Lai bu ngai Pathien kun chu malaria ku chu lo lel ṭai. A don dai dal. Kan inthun kai a. A pa le hin in chung zawl a. Zan a hung thim a. Ṭam meiser sit chu, hmun a kin ta zan a chu tlangram a win a. Meiser an sit a hin te tir tirin a hung tlan suk a. Lai bu ngai ta ri. Silchar ki ṭau a ṭau ku chu in tla ka le. Ui deu kan ni. Chuleiin iengtin am Pathien pui a takin phur suok ei ta. Ei nia ti umna thienghlimna ni lai. Tukumin hi Hmar Khawmawi lam ding chu estimate an hung siem zo a, contractor hai chu tulai sin lien a nuoi sang tel, crore 10 chu nuoi 1,000 a ni chu. Crore 12 chu nuoi 12,000 chu. Hi nan intlar an san chu tulai sorkar a student work hi a suok tlawm a ni chu. Bikash Sharma hi tuta hun beng lei lak contract pai Bikash Sharma na a rawi pa chu Bhutto an ti a. Chu pa chun kar hmasa khan EE office hung a, sir hung la. Guwahati in bing ei tih. Nangin work i hnawt tawk a na, Chief Minister lakin a dik sak che a, share i nei ding a nih. Share nei ta, chanvo nei ve ta, inlawn ngai le, hung rawh in bing ei tih. A ti a mi ko a. Tawra Bhutto, kei hung thei naw ka ti, kei contractor ka ni naw. Quality ṭha, lam lien ṭha ka ti ta. Hmar Khawmawi nuom nuom a, lam lien tlung thei naw le. Thaw in ta, a veng tu ka ṭhang ding. Hung naw ka ti, in thil thaw ṭha naw, a khik thlu tu ka ṭhang ding ka ti a. Chuong chun, chu ka chu thil ka san chu. Eini hin, hnam dang hai kum ni sin la tuta, Delhi Army chu thaw dam chu. Hi ka phone in ka sie vawng a, Lalpa zar zar. Assam in cabinet minister in maw Pathienin tumna tak tak ei ni chun Shadrach, Meshach, Abednego hai kum kha. Meipui a thlak khan maw, mei chawkna ran khan Pathien a thlak tum naw reng reng. A let sari nan ti chawk a nih. Ieng leiin am Pathien thil thaw kha an lang na theina ding khan hrat deu khan, chawk sa deu khan thaw a nih. Messi na kha tin football a pet thei naw ni mi. Ronaldo football pet thiem zie inlang ding chun, eptu khingtu ngai a. Eini khawm Pathien mi hmang a nih ti ei inlang thei ding chu maw, a mi demtu mi dotu um ngai. Lalpa tin pa hung raw se. Chuonghai po po chu a mosola ama i hmang thei pa khan, i nuna khan Pathien hung inpuong pei. Tuta ṭuma, Senvon a mi lo zawn lem chu. Senvon nu pun mi lo ṭap kum ngat. Kum ka nu ka nam suk la maw. Kan ring naw a, Inrinni lut ka tum a, Inrinni hung thei naw tin Thawṭanni hung ti ta i ma san mi hril naw ni. Kawtsuok ka tung a ka hriet chau. Senvon a pieng kuro chu ngai zawn a. Senvon a pieng bawk nang na nang chau ni a pahnina, a pahnina. An ti a Pathien kuoma ropuina ka pek a nih. Eini inhlan ngam mat. Eini chun hi laia Hmar Khawmawi lam lo chan lam Lalpan kha ting ting man mi hau an mu. Sorkar rul pur dan ma thim ko pel inring nei. Ai. Phakin sa han ka pui ding an te. Bala pui deu deu ding. Tu maw ka hril ngam naw a ni, confidential a na. Zing zing nawkin fena ding poimaw deu. Appointment order ka nei an ta. Mani kum tum ya kum loi loi chu. Tak tak a ni. Ka laptop tak ngil khawm hmang an phal naw rim. Zan kum principal le ni 15 ka chawl ding an hung lak pek ding ka hotel. Ka hungna kal man tum an ta, ka hotel ring man tum an ta, ka fel an tam tuk ding order ka pai chang. In mi en mei mei ang kan naw. Ka pui a nih. Chu chu hril chi khawm a ni nawh. I laptop khawm hmang naw ta, i thil ziekna i ziek san khawm hmang naw ta, kan room ngeia Secondary Board of Education sunga lekha ziek ta chu ei that an ti. Tulaia sawrkarin sin an lak lak hi tuhai thaw ngaituo chat chat ro. Hnuoi hi Lalpa ta a na maw, Modi khawm Pathien ta a na, Assam sawrkar khawm Pathien ta a nih ti hi chieng ei tiu. Chu Pathien neitu ama dik tak Pathien an ti hring ei tiu ti hi ka nuom a nih. Kei khawm chu lam hai khu chu, Hmar Khawmawi lam khawm khu chu, kei Bethel lam khawm khu chu, Himanta Biswa Sarma thaw ding ka sawn a, inza deu deu ka zu bik tum a maw, Lalpa mi ṭhangpui ro ka ta, hnuoi hi Lalpa ta a na hung ti chat chat el le. A sunga um po po hai le khawvel le a sunga cheng hai lo ti ta. Kei khawm Assam sawrkar ta ka sawn a, India sawrkar ta ka sawn a, Pathien ta a na, Lalpan hieng hai chu a chowkidar mei mei, Lalpa chu inpak raw se. Chu nun chu ei hriet par par ei ni a nih, a takin Pathien thu a par suk tak chuan ti hi hei hril la ka nuom a, ka ti a, mi chanchin kei chu ka va hril chu Pathienin a mi ṭhuoi nasa em a, kei khawm dik taka ni chun ka chan nasa ve. Ngaiban Ramthar leilak daw zona pawisa kan hlan, ka lak nuom naw tia ka thu dik chuan in nuom a le ka fe ngei tiu zing a. In awi naw le hung en ro. Ka dam ka dik taka ni ka dik ve ni, Fortuner hi ka dit a nih. Motor changkang Fortuner ka dit a, lu tu mun in tiram ka lei ding ka ta ka ngaituo. A hung tlan le chu ka en a ka zia far. Ka chel ki ko sa. Madhuri ne kuma ka dit le. In tiram ka lei ding ka dit ka hi chu ka dream. Ka, i mi ti ding maw, ka duthusam a ni hi motor chu. La nei chu ka tum a nih. Ana chu corruption ṭhang ṭhang lo. Ka dit taluo na, ka motor kha la ko lai ka lei na ka dit na mak taluo hi nga ka dit hi motor. A ke hai ka dit vong. Ka start kai. Chu chu laksa le ti kan hmang vang a nih. Dit tawk a ṭha in kan thaw a, office tin zat ka fe vai a ni ti an mi ko kai. Ajit Singh a minister lai khan a na, Itkol-a ni chu. Kha, Pu Zomte Lungmai Pitu Zing in luna bul tak a nih. Itkol-a bazar phak hma tak ATM kha, phak hma tak in changting khawm ta chu chu a ni a nih. Ama chu CC College-a BA lo zo. En ro Pathienin maw mi an ṭhuoi char char ti maw, ti ka ti. GC College-a tuhin Porimol Suklabaidya, ei lam po po mi thawpuitu kha. Sangkhat zakuo sawmriet panga'n BA zo a. Union Minister, Telecom Minister, tower po po mi phunpuitu, Telecom Minister Gobindro Purkasto hi. 1965-in GC College-a BA zo a. Kha hma met Dimasa le Kuila ei hmang ṭangkai em, Santosh Namdev kha 1955-in GC College-a B.Com a zo. Tumna tak tak ei ni chun Lalpa ei hnung le ei hmai a mi lo hul fuk. Ṭi deu naw risk pap pap ding. Ana, risk pap pap ti le ma, a chin chang dik met chu ṭul. Zinam leilak a kan lo chawm thlak mar mar a ka lai bu hai ma, khaw mi kei khawm zuk bei ka ti. E, in chawm naw ro. Chu el chun ni chu zinam a um an na. In liu an chi man ta. Khaw mi pui te le li han in liu an chuk man ta. An chawm thla ro ka la bo. An mi ta ko le. An zuk bei lo ka. I kir man la. Ka ring nekin dawn siang a harsa kai. A lo tam khawp el a. A chin chang ti ta lai. A dawn siang a tam lai tho tho. Mit nga ni. Mit nga ni tho. Tuta tu khawm lu ni kan fe ka tu lai. Nu bia in mi star ti ro ta ove kan star che. Pathien le um hian rei tak. Hausa deu ning dik naw deu a hausa ning kei chu rethei mawng tama Pathien kuoma um kan nuom le. Chu nun ku chu ni bawk si Pathien dik bawkna. Lalpan thu len chun mi la siem lien ti en ro hi Pathien sa chun. I kar thara kan sin thaw ding hung ku chu. Ka ti ang chan hi nga lekha ziek khawm awi naw device. Device ti phone, WhatsApp, email hai, te reng reng i device, i laptop, i computer hai i hmang a thieng naw. An i ti chawr. Chu khawpa confidential ta maw. Ei sung le ku lekha ei lo ziek pal an khawm i ziek san chu ro ti ni. Ei pastor pa kan entir che maw ni ki kan. Ei pastor Lalrosiam chu kan entir a nih. Ama hi ka evidence ding ka ti a maw. Chuong chun maw, Pathien hin maw, mi hi thaw thei naw, mi lungril hi hem danglam thei naw hi a lo nei naw hrim hrim. Ana chu chu va tek dawk ding chun, va bei dawk ding chun maw, mani khan ringumna nei ngai naw. Chu chu tak chu, ieng tin am Pathien thu hi a takin phur suok ei ti, i kut ka ke naw lungril a ni control-tu tak lungrilna. Chuong lai vanram thar lei lak ding chu. La zuk ti ka ti, in ngai chak em el. In tang fara. Ka lungin cheu. Zana ka ṭawngṭai ni corruption ang ṭang lo chun. Ka thuhril pu, Mathai bung 5 chang 5 dawt pei. Lai khel ka mi la lawk lawk. Vaw chang ka lung ei. Ka ṭawngṭai ni chu. Minister pa chun zinga hung la, Santanu Chowdhury le in sinthawna hi hung hril fel ro. Kan zo ta ni. Ka hming a naw, Santanu Chowdhury contractor a ni le. A hming khawm a lan par ko tu maw. Chu a za le tin chu. Min sem pui a tum ngai ding a na. Ka ti ni ka lu, ka rung chun zana ka ṭawngṭai. Kei chu Pathien chun hi corruption um ta naw leiin va la rawh ti ding ka sawt a. Ka nial sawt deu Pathien kha zan. Lalpa, zinga minister ni mi ko a. Poisa hi ka lak ding le ka lak naw ding mi hril rawh. Fak lut khawm a naw hi chu ka chan ve liu liu ding a na. Fortuner ka ti den kan chawk ding ka ti. Ka ṭawngṭai, ka ṭawngṭai Pathien chu ka chu. Bik pawp el naw. Zan sawt deu hung. Pathien mi bik ka ni ka ti la, la naw rawh ti chu. Ka han si. Ka ṭawngṭai kan si train. Tak tak la naw rawh, la naw rawh ti na hung bia maw. A mak ta chu. Ana chu, chu lai huna chun ka hriet thiem naw. Vawisun hin chu ka hriet thiem ta. Ka va fe a. Ienga corruption khawm ni lo, a ṭhat thei pang tawpin mi thienghlim lawr hma kha ta ṭha dingin leila ka dawk ve a. Hi chu Pathien la naw rawh ti ieng lungril put reng man ka ti a. Ajit Singh, Bula Singh ti ka ti ma, sa le ma le buoi lai taka minister, a pa na Bula Singh kha, a naupa chu Ajit Singh na kha excise minister a nih. Udarbond constituency a mi pa. Chu, hi, Pu Lamte hi la rawh, Santanu le khan, in sim fel inla, hi ti hi, ka suk fel rawh ti, sir, kei la thei naw ka ti. 2014 a ka application, ka petition, sir, en kir rawh. Kha khan leilak ka ti che a, ka hnam chanpui ngai vanram thar le ka tam tam ma rai. June, July, August a leilak an kan thei naw a, fur routine in a bungpui va dung. A hung lien a, bufai an ni chu gas in a chau da an nei lien. Kar ni kar khat tui an ni na an kan thei naw pa, bu fak ding an nei naw a, rot tu en ding rak ti ka ri lien. Chu ka lungrilna le, sir ka hmu ni lien. Minister na nangin mi recommend a, rural minister poisa sanction a. Ei do a sawan ta na poisa ka ni naw che, a sa tung takin hin ka ti. Sir, my mission is over. Ka sin thaw ding chu ka zo ta naw. You look back my application. Ka nina che ka en kir rawh. En thlir kir ei ti. Poisa ka ni naw che leilak. Ka ni che ei zo tak ta. Ka suok ta, ei sun zo naw ka ti ka ti a. Ka ti bawk si poisa ka. Tlan suok ve deu le ka ngai u. Ka suok ka ni chu. Ka suok a. Ikola bazar khel tak an in ka zuk khel chun. A PA pan mi ko kir. La hung rawh, la hung rawh mi ti. Sir pan, minister pan la hung rawh. A ti che ni ta. Ka va fe a. Sir, iengding mi ti ka ta. Ana maw i ti tak tak in ka ta aw sir, ka ti tak tak kei Christian ka na maw. Zani zan ka ṭawngṭai a. Hi poisa hi, i khawm la lo ding ka Pathien a mi hril lei, la lo ding ka Pathien a mi hril lei. Ka thei naw ni kei chu sir. Mi hril ding rawh, nang next election a, politics election a contest nawk ding in, in lung le ma rawh kei chu leilak ka ra ka ti ka, leilak ka ni che a poisa ka nina che ka zik nawk ka le ka kan, ka ti a. A hnukin a hung la nu ku chun. Pathien chu inpak raw se. Ring naw tu ana hi Daniel Pathien ang hi Pathien dang an um a nih. A ti naw. Ama ang Pathien hi chu le chun kha ram pum pum khan Daniel Pathien ko Pathien an bik a nih. Ajit Singh chu maw an hnukin a hung la ni hin. Ana hi ngi ni ti a nang ang i mi hrip ka hmu ngai naw a. A ta a letterhead a mi pek. Pathien chu inpak raw se. A letterhead pi hi a mi pek a i man zar sai a i nuom na na hmang ti chu. A letterhead chu black color si hung tu. I nuom na na hmang la scheme ta, a phone a i pa, executive engineer a phone a i ro bi a mai. Sin a dit dit a thaw nuom nuom chu. In thaw tir pong ro ta. Chu ta kai ta ku chun. Tu ta ei si to a film a hung ṭan. Ku chun a mi recommend a. Kei chu a Congress BJP thun naw. Congress in lai sin ka thun thaw ei ti. Pathien a ka thun zing. Pathien ka chel suk pa chu in ka lai ta ka chel ta naw pa chu ka thum lit ding a kei. Ka hrat nei Pathien an ti ka hriet chieng ta lo. Chu taka ku chun Assam sorkar hung khar mi hung pek a khan. Central chen. Ei fe ta Central khel hin Asia, Dubai a dam in ko na Lalpa za ta chu. Chu le chun maw, hnuoi hi Lalpa ta a na, a sunga um po po le khawvel le a sunga cheng hai le tin. Hi Pathien pui sa za ding a nih. Modi ti ni lo a. Pathien ti ni ti. Kaushik Rai ti ni lo a. Pathien thu ni. Chu le chun ei Presbytery Chairman a hun hlu tak a min hlan a kei khawm. Hi lai hmuna ka testimony zuk hril ve chu mi pakhat bek dam in lo sawt ṭangkai tak in tiin a tak rama ei kalna hin mi deng hmel a kei khawm pro chung thuhril ka ngai bawk naw nasa tak chu Pathien le nan tumna chanchin hi pro chung kan a hril la ka nih. Tlang zan tui hnak le mi chu. Siem thei ka ti lang, siem thei naw deu ka ti na ka ne. Ka ti man ka tu chen Bible tu pasalṭha tak te bula bu pakhatin bang ngai ti hai da maw. Ei pi le chuan mual leiin ram ṭha an lawi a, tui bang dan ṭi a. Tlang chara inkhing kher se hai chu, thlipui ruopui tam tak a mu le, chu ku chu ban dila ko ka ti chu. Bro chu a lo fu ching ve. Eini khom min mi temin mi soisel hai sin khom maw. Chuonga khom a tawpna ding taka. Saw laia lam kan buoipui lai chun, hi Vanlallieni hi a ṭawngin hmaw zatin a hril a, khel maw ta hril a, a suk inkhat chun chu, a lawmman, van inchawng kai ka ti mi ti pek. Good Morning Bazar. Ka lungril a na ve vang chu lai chun. Ana chu, an taksi, an hriet a na ka ta chuong chun. Chuong chun maw, thlipui ruopui demna le hrilsietnain mi rak ve sien la khom, Pathien nghet taka, ama ruol ei ta ei khom chu chu maw. Pathien an buoi ngei ngei, Pathien a to ṭawk a, a ṭang ko chun Bible ti pa dar. Lo an riek a, a nauhai le, lo an riek a hin, a nauhai chu a sie a, kei khom ka nu le ka pain lo an mi riekpui hlak a, ka sanghai sang pathum ka nia, ka lo dawn hlak a nih. Ka nu han lo mong tieng an thlo lem chun ka ṭi hlak a nih, titi ri hun la lem ka ṭi hun titi ri hun ta. Ta tu me lo, tlang ram mi ka na hin ka sanghai pathum lo, lo a umpui hin, ka nu le ka pa lo thlo kan bu phak lo chun ka ṭi nu ka ti hlak a nih. Lu thei ko min an hlak an sie hlak ding, in ka hlak hlak ka ṭi ngen chu. Chuong chun ko pakhat a, lo an riek a, a nauhai chu an sie a, an nupa chu lo mong tieng, lo an thlo a. An le khan, a pa khan ṭu kha chu inan le, a kang a khu lui lui an chu ei ho, ei ṭu kang. A ta a pa tlan kai a le, a naupa um le, Bible tu a me ro ro chu. A te nu vo. Hui, hnuoi le van a bo ding ta ti. Sunhang pakhat a bo nekin hnuoi le van bo ding tina. Sunhang bo bo ta ti. Ṭi um ṭe ti. Sunhang pakhat a tina pakhat chau ni ta lo sunhang bo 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 le. A bo ta le hnuoi le van a bo ching ti ni. Tharo ta, a nauhai bo chu an pali chu thui ka nu ya le. Sinam pa duan zu. A bar nawk si. Bible khan hnuoi le van a tina tui a ti sa. A tui a ti tak ding. Sana chu pen hnuoi le van bo ding a ti ma. Zan tieng ta kum chun hnuoi le van chu bo ta lo. Zan tieng ta kum chun an kha kan sawi ve na. Malaria ni poi zak. Kha kan hek zak hnuoi le van bo lo. I khom naw. Bible ni ko vong ni. Chu po chu sharing ka nei ruok ka lawm ie.